Al, kelinleriń oń bolsın, jigitler. Qazaqstannan alıp kiyatırman da. Qasta basqa da Instagramǵa sal dep aytaman dep umıtıp kettim. Umıtıp ketken ǵoy. Aqsha shashıp ber, aqsha shashıp ber. Shash ta, aqsha bolsa shash, bul. Murat, qashannan bar? Al, ayttım ǵoy men Tumariske. Assalawma áleykum. Qalaysız? Kúnime qaqsaǵanımda men bunda otırıp. Tumaris, abıroy túbi. Kelin keldi, kelin keldi, haw, súyinshi qalayıq. Say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar. Baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Arzıw háwes penen kútken qáyin jurtı asıǵıp, kelin keldi, kelin keldi-aw, aq patasın jamılıp. Kelin keldi, kelin keldi, sulıwlıqta teńi joq, uzın boylı, qıpsha belli, tal boyında mini joq. Kelin keldi, kelin keldi, haw, súyinshi qalayıq, say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar. Baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Shańaraqqa kelin keldi, súygenine qosılıp, tursın birge perzent túrdi, tal jipektey esilip. Kelin keldi, kelin keldi, der sháwkildep júrekler. Aytıńlar bul toyxanada miymanlar haq tilekler. Kelin keldi, kelin keldi, aq lipasta ay mańlay, kúyew bala menen misli júzikke qas qoyǵanday. Kelin keldi, kelin keldi, sulıwlıqta teńi joq, uzın boylı, qıpsha belli, tal boyında mini joq. Kelin keldi, kelin keldi, haw, súyinshi qalayıq, say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar. Baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Kelin keldi, kelin keldi, haw, súyinshi qalayıq, say dástúr hám Jaynap júrseń qıp-qızıl gilemdeyseń. Mazaq qılǵay qulpınıp kúlimdeyseń. Qıyadan sálem ber kóńli alıp. Qariyalar qashanǵa júrmeyseń. Qariyalar sálem ber kóńli alıp. Qariyalar qashanǵa júrmeyseń. Áne, otır. Mınajaǵınan kel, mınajaǵınan, oń jaǵınan alayıq. Mıyaqqa kel, salma alasań. Apa, ırımın qılasız ba? Qılaman, qılaman. Zaman, apa, ırımın qılsańız boldı maǵan, basqa ne kerek emes. Ash, boldı. Ash endi. Bir minut qoyıp tur, apa. Ya, ózi sizge ne atırǵan? Túsirip alayın. Qıla beriń. Awa, men boladı. Tarttım ǵoy, awa. Túsirip atsań ba? WhatsApptan jibereseń maǵan. Adraspan ákeledi. Mine, mine. Atpay ma? Atpay ma? Kólem kóterme. Oń ayaq penen. Ásten túsirip al, túsirip al, túsirip al. Sen qayaqtan kirip keldiń, Quday saqlaǵan. Jáne bir ret. Qayda jańa? Úsh bolsın, e, boldı, kel endi. Bir jer eńkey. Ana, apalarıń, al. Sálem berip atır, eńkey ber, eńkey ber. Kelin sálem berip atır, apa. Kelin sálem berip atır, apa. Al, pátiyası. Pátiyasın bersin. Jıǵılıp qalmasın. Ya, ana, otırmasın, kórisin, kórisin, kórisin. Kórisse boldı ǵoy. Qáyinene, qalay, aman-saw keldiń be? Shımıldıq bar edi ǵoy. Baxıtlı bolsań, qosıǵannan qosıǵan. Saw bol. Al, ót. Apa, pátiyańızdı beriń. Aynanayın. Aytıp jiberiń. Apa, men ala utıp qaldım. Aytsam. Jılama, jılama, jılama. Al, pátiyańdı berseń. Apa. Quwanǵan jılap atır. Quwanısh kóz jasları de. Al, apa, pátiyańdı ber, apa. Apa, pátiyańdı ber. Alla taala qabıl qılǵay. Qosılǵanıń menen qosılǵan. Ámin. Alla taala ómir dáwran qılǵay. Ómirimiz uzaq bolǵay. Hesh waqıtta hesh nársege muhtaj bolmaǵaysız. Áwmin. Uldıń, qızdıń atası, anası bolǵaysız. Aqsaqallı ǵarrı, aq shashlı ana bolǵaysız. Nárse hesh ırıs-ırıs bolǵan dáryaday tasıp tolıp, altınday jarqırap, aqshaday qádirli bolıp, ul-qızdıń eń aldaǵı xojalıqta. Áwmin. Baxıtlı bolsın. Baxıtlı bolsın. Otbası bolǵaysız de. Toqta, bizler hám salıp alayıq. Qutlı bolsın, boladı. Al, apara ǵoy, terlep ketpesin. Oń bolsın bárińiz. Bárińizge oń bolsın. Apa, nede bolǵaysız? Endi otırıp turıń. Keliń. Endi mınanday, bul jerde mine kelin kelip atır. Kelgen qádemleri Qudayım bir qutlı qádem bolsın. Kelin qayerge kelip atır? Elge kelip atır. Sonıń ushın eldiń atınan bolıp, Siziń jasıńızdı tilegimiz keledi. Áwmiyin. Siziń jolıńızdı tilegimiz keledi. Sonıń ushın mındaǵı eń jası úlken apay bul. Kóshedegi de. O, qalıp turǵan hám usı. Bunnan basqasınıń barlıǵı endi ketti akademiyaǵa qarap. Shaxtada jumıs islep atır bulardıń barlıǵı. Sonıń ushın siz beriń birinshi pátiyanı. Kelin sizdiki, eldiń kelini bul. Keyin ózlerimiz dawam etemiz keyingi jaǵında. Al, apası bere ǵoy. Sen berdiń be sen? Berdi, berdi, apam. Basıńnan baxıt ketpesin, astıńnan taxtıń ketpesin. Írısqı-nesiybiń mol bolsın, ómir-jasıń uzaq bolsın. Jortqanda jolıń bolsın, qúdiretli joldasıń bolsın. Írısqı-nesiybiń mol bolıp, baxtıń menen, taxtıń menen, ırısqı-nesiybiń menen kelgeniń bolsın. Qudayım, toyıń toyǵa ulassın, etegińnen ónip óssin. Qudayım, jamanlıq kórmegen. Qosıǵı qosaǵarsın. Al, hámmege oń bolsın. Endi mına bu jerde biziń úlken apamızdan tuwılǵan bala bar. Báribir jiyen bolǵan menen apamnıń esabınan, biziń endi úrimimizdiń, putaǵımızdıń esabınan bolıp, Tańatar, sen pátiya ber. Áwmiyin. Álhamdulillanıń bereketin bersin, qulhuallanıń quwatın bersin. Qosılıp atqan eki jastıń baxtın bersin, taxtın bersin. Ivırlı-shıbırlı bolsın, ózliginen ósip eńkey, ırısqı-nesiybeli bolsın. Baxıtlı bolsın, ósip eńkey, balalar. Qádem qutlı qádem bolsın. Arıslan, sen hám ber. Endi, balam, Alladan ul tileyseń, qız tileyseń, usı jasqa jetiwin tileyseń. Sonıń ushın seniń de atań bar shıǵar, eneń bar shıǵar. Sizdi dúnyaǵa keltirgen anańnıń, atańnıń pátiyasın alıp, bu jaqqa kelgen qádemiń ózińe bir qutlı qádem bolǵay. Biziń elge qádem bolǵay. Eki el arasındaǵı qarım-qatnastı biriktiretuǵın, húrmetti jayına qoyatuǵın, izzetti jayına qoyatuǵın, eldiń, kelip atqan elińniń quwanıshına bóletuǵın, bólenetuǵın bir kelin bolıp kelgeyseń. Zaman keyingi waqıtlarda húrmetli Prezidentimizdiń aytqanınday, keleshek bári jaslardiki. Siz jańa qosılıp atqan shańaraqsız. Sonıń ushın sizlerdiń sol hámme waqıt kirip kelgen qádemlerińiz bir hámme waqıt quwanıshqa tolı bolsın. Mına úyge de bereket kelsin. Bereketti siz alıp kelgen bolǵaysız, baxıt alıp kelgen bolǵaysız, taxtıńızdı alıp kelgen bolǵaysız sonıń menen birge. Qosqanıń menen qosa qarıp, elde erteńgi kúni ózleriniń húrmet-izzetińiz benen tanılatın perzentler bolǵaysız. Kelip atqan kelinińiz bolsın, apa, hámmege oń bolsın. Apay, sizge oń bolsın. Aǵayin-tuwǵanlarǵa oń bolsın. Mına qudalar bar, qudaǵaylar bar, quda-jekjatlar bar, qatar-qurbılar bar, hámmeńizge oń bolsın. Toy toyǵa ulassın. Baxıtlı bolsın kelin. Maqset, sen pátiya bermeyseń be? Maqset qayaqta? Maqset qayaqta? Terlep ketken Maqset. Maqset deydi. Aygúlden alıp júrse. Aynalayın, ay kelin. Kele ǵoy. Baxıtlı bolǵaysań, taxtlı bolǵaysań ǵoy. Jáne bir stulchik kel. Ne, qayaqtan qaray? Nerden qaqtap? Mınadan ba? Toqırmayın ba? Toqırsa, men uslap qalaman seni. A, shókkish te keldi. Shókkish pa? Shókkish bar ǵoy. Bismilla. Al, neler bar? Eki jaqlap, qaq jaqlap. Sen endi áperdiń ǵoy. Ay, toq joq pa? Yaq, mıyaqta joq. Al. Bular qaǵıp jaqsı. Bılay, bılay dedi ǵoy, mıyaqta toq joq eken. Birewin anayaqtan. Al, bismilla. Bılaylaw bola bersin be? Bılaylaw. Qayaqtan? Nede ura bereyin ba, nelerden? Alma. Tómen ba? Tómen urayın ba? Qayaqta aytshı. Urma. Al, bismilla. Aytımıńdı ayt. Al, aytımıńdı aytsa, mına kelinimiz bir qutlı, berekeli, kóshemizge bir jańaǵı miyrimli ata-anasına, ata-enesine, mına Sholpanımız degen qansha 2000 kilometrge barıp keldi. Sonıń bir miynetin aqtaǵanday kelin bolsın, aynalayın. Bizlerdiń jolımızdı bersin. Ay, jaman adamlar emes, ózin maqtap qoyadı deydi de. Ay, xojanıń kelinimen de. Xojanıń kelinimen, Quda qálese, usı kelinimizdiń iz-ayaǵı jarasıp, Sholpan menen Maxmud aǵaǵa bir jaqsı xızmet etetin kelin bolsın, aynalayın. Ózine ónip óssin. Al, ózine ónip óssin. Qáne, ekinshi, ekinshi. Ushı qayda dep. Ushı ber. Qattı baqıra bermeymen. Bir ushtı ákelsek, bir ushı kerek bizlerge. Al, terisi ǵoy. Bılay qaratıń. Endi terisi. Oy, búgin iship ketetin shıǵarman men. Al, buna qálese. Ay, sen juwasań al. Juwam, juwam, juwam. Toqta. Apa, toqta, uslap tur, baylap alayın. Mına shegege ótker, Merke, Merke, mına shegege ótker. Ótkize bereyin be? O, birinshi ret. Jetpeydi eken, ashı nege ildirseń? Yaqshı. Jetpey qalmay ma, anaw? Al, ildire berse. Ildirdiń ǵoy. Boldı. Mına kimdiki? Mına. Ay, berim, baylap jibereyin. Bayla. Jetedi me? Bayla. Jibiń jete me seniń? Jetedi, jetedi. Oń bolsın. Meni de jetkizsin. Al, oń bolsın. Qalaysız? Qaysı aǵayiń? Ózimiz aǵayiń. Apamnıń nesi? Kelini, inisiniń kelinshegi. Mına aytımıńdı aytıń, qaq endi. Óype, qaltama qolıńdı qata qaldıń ǵoy. Boyıń jetken jerine qaq endi. Sál joqarı. Qaq ta, saǵan uzın adam tabıladı, onı aytaman. Men uzaq. Uslap turıp ana. Al, mine, bul úlken shańaraq edi, qaynaǵanıń, apamnıń, Qudayım, usı kelin baxıtlı kelin bolǵay. Xızmeti buyırǵay, úbirli-shúbirli bolıp ósip ketkey. Aw, aytsa keyin. Eki uqsap sóylese, aytsa. Qızlar qur qaǵıp atsań boldı. Aytsa taǵı. Kim ol? Házir mına nesin, tawarın berip alayın házir. Taǵı birdemeler aytıwım kerek. Qaytayın dep atır, awqat tayın dep qıshqırıp atırmız. Al, mine, baxıtlı kelin bolǵay, Qudayım. Úndemeysiz, mine, zalda. Xızmet etip, xızmet buyırǵay, Qudayım. Al, dım joqarı baylap jibergen de onda. Al, boldı ma, mına baylanǵanı? Jáne bir baylap shıǵıp ketedi. Bayla, oramaldı salıp berip keteyik, bratlar. Awa. Kelinjan.